Пилигримка – традиция для католиков не новая. Паломничество к святым местам существует в христианстве много веков. Но и сегодня люди добровольно выбирают путь, который требует времени, физических сил и терпения. Это уже 22-я пешая пилигримка из Березы в Лагишин и 30-я из Барановичей. Тут у нас на Палессі такім цэнтральным пунктам нашых паломніцтваў з'яўляецца менавіта Лагішын, як такі цэнтр прыцяжэння. Это цудоўная ікона, цудоўная выява Маці Божай, валадаркі Палесся. На сённяшні дзень вось тыя, хто прыйшлі, гэта каля 400 чалавек. Менавіта тых пілігрымаў, якія ўсю дарогу ішлі з Бярозы, з Баранавічаў, але яны аб'ядноўваюць у сабе вот у гэтай групе вернікаў з усёй пінскай дыяцэзіі. Ёсць і з Гомеля, і Жлобіна, і з Брэста, і са ўсяго Пружанскага раёна, з Пінска, з розных мясцін. Отличительной чертой торжеств в этом году стало совместное празднование с Матерью Божией в ее лагишинском образе юбилейного года Вселенской Церкви, особенно столетия Пинской епархии. В городском поселке прошли праздничные торжества в честь Лагишинской Богородицы, королевы Полесья, покровительницы Пинской епархии. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Сапраўды, часта параўноўваюць образ Божай Маці ў касцёле як маці ў акне. Вот кожны з нас, калі ехаў на заняткі, універсітэт ці ў армію, ці проста з хаты выходзіў замуж, ішоў, ствараў сваю сям'ю, памятае, як это выглядае: мама, якая развітваецца, а потым глядзіць у акно і чакае, калі ты зноў прыедзеш. Вось менавіта з такім шчымлівым пачуццём мы прыходзім сюды. Ведаем, што яна з гэтага цудоўнага образа глядзіць глыбока ў сэрца чалавека. Среди участников люди разного возраста: молодежь, семьи, старшее поколение. Кто-то участвует в пилигримке не первый год. Для кого-то этот путь становится первым. Ми йдемо додому. І тут утульно, як вдома, у матулі під ковдрою. Тепло і сердечно. Больш 10 гадоў крочым разам з іншымі пілігрымамі. Асноўная наша мэта пілігрымавання — гэта падзяка. Канешне, падзяка за нашае жыццё, за тое, што маем у нашым жыцці, за святароў, за святыні, за духавенства, за людзей. Увогуле вельмі, вельмі удзячныя Богу і нашай заступніцы Марыі. Мы встречаем гостей больше к нашей Матке Боской Лагишинской с любовью, очень-очень-очень благодарны, что к нам столько приходит пилигрим, и в душе расцветает, ну, энергия нам больше приносит. Мы очень переживаем этот день, когда к нам идут пилигримы. Естественно, мы не можем пойти, так как мы принимаем гостей, мы сами местные, и поэтому мы стараемся всеми силами, чтобы у нас было красиво, чисто, и как можем, встречаем их и потом провожаем. У паломников есть свой распорядок. Дорога чередуется с остановками и молитвами. Для самих участников каждый шаг имеет свое значение. Не отвлекаться на повседневные дела, сосредоточиться на молитве и собственных мыслях. А верующие поблагодарили Пресвятую Деву Марию за ее неустанную материнскую заботу, поучаствовали в общей молитве. Завершилась пилигримка концертом прославлением.